Mare Kiching song video swnamya hinphano swnamjakkha. Hallelujah Prayer Center no twiwi kwbang bororokno comment tai short film bo tisajakkha. Ah jagani video tukrarok naharwi upload khlaijakkha. Kwbangma borok kwbangma comment, yasi yak baksa soman kwrwi haino borok bo soman kwrwi. Kok wngkha nini poito bwswk tamo amo nwng sak baithang saimano, haiya diba? Phola kwthar totong kwkwrwi abo swkang saimanani phai. Phola kwthar sabo, phola kwthar tangwi phaina kwlaikha. Abono swkang saimanlainai, o kokno sana swkang. Video aswk rok lok diba? Phola kwthar sabo hwnka hwnkhe, phola kwthar hwnkhe Jisu Khristo. Bahai khe yaphango Genesis bwsabo norok porinai di. Aphuru o hayungo bukcha tongma se hinwi sao. Kaitorni phola bir kitingwi tongo hinwi sao. Ah jagao khoroktamni kok sajago, ah jagao. Omo haino je sorgo-o Kaitor tongmani, borokni papno sunani bagwi, borokni chayano nakarnani bagwi Kaitor phano bini sajwk sajlasano hamjagwi Johon 3:16 o sao je Kaitor swngcharno aswk hamjakmani bagwi bini a songdari sajlano rohorkha, je a sajlano poito khlainai borok bo komoryawi mwthangjak phlaimano khe Kaitor bono rohorkha hinwi sao. Sajla rupe bo phaikha. Kaitor bo sakno sajla wngwi o swngcharo phaikha, borok wngwi. Bo 100% borok, bo 100% Kaitor, bo 100% sajla, 100% sajla tei 100% phola kwthar. Tabuk sajla bahai khe phaikha norok saimankha na? Tabuk phola kwthar bahai khe phaikha nono sai khwnarwo. Jisu bini sagrirokno sao, Subrai Jisu, je ang thangmani abo norokni bagwi kaham se, o thwinani swkang. Ang thangya hinkhe norokno chubanai phola kwthar phaiglak. A phola kwthar phaikhe norokno bobo kaham, bobo hamya norokno saiman rwmano. Tei ang samung khlaimani slai phano teibo samung kotor kotor khlaianw. A chubanai phola kwthar ang thangya khe phaiman glak. Jisu Khristo nini ani papni bagwi, sumsokni bagwi bo Kalbari krus sakao rwjak kha. Rwjakmani yagulo bo phobjak kha, saltamni salo bo teisa thangwi bwchak kha, Easter Sunday ni salo. Bwchaui bo o swngcharo kwbangma bo uanamasingcha miracle samung tanglang kha. Bo 40 din 40 rat o swngcharo kwthang wngwi bebak borokno bo phunuk lang kha. Norok abono porina muchungo hwnkhe norok Elambak Bible poridi. Hwnkhe no tamo khe bo chuknohao thangkha, bo sorgo thangkha. Jisu eba Kaitor bo kwthang, aboni bagwi bono kwthwirokni hao kebo bono narwgwi manya. O swngcharo bo tongya, tamo khe bo, boni tongthai hwnkhe sorgo se. Hwnkhe aboni bagwi bo chwng bai tongna bagwi, jotto baino tongnani bagwi bo phola eba Holy Spirit mankha, phola kwthar mankha. I phola kwtharni samung tamo tamo tabuk phaidi sai manlaianw. Phola kwtharni samung hwnka hwnkhe phola kwthar borokno khakchang rio, tongthok rio, khairok rio, hamjak rio. Bo lachima singcha khlaiya hinwi sao Elambago. Tei kaisa a phola kwthar kubui da na kubui ya abono bo chanai naidi hinwi sao. Kwbangma diyari phatarrok phaiwi tongo, aboni bagwi abono norok sina nangnai. Phola kwtharno borokno nono rwchapna suar rio, tei a tamnani, lobnani suar rio, tei je kok sanai, a kok sanainino teisa swbai sukrubui sanani suar rio. Phola kwtharno borokno Kaitorni kok pirnai chonghor, pastor chongo. Hwnkhe tabuk norok saimankha na, phola kwthar sabo tamo, phola kwtharni samung bobo hai. Phola kwthar borokno podre pod khe suar rio. Tini a je Hallelujah Prayer Center o ang sak baithang thangkha. Aro ang nugwi mankha, tei ang sak baithangbo sori hamyano. Bui kwbangma je soitan kolobjak, soitan kolobjakrokno borok mane poito chaya, acting kari rwnai hino. Asole bo borok hai niji wngya twtwi ba wngo hinwi sai tongnai ba nwng no sa se. Chini bororok mokol baithang nukya sa jora twi bisas khaiya. Tabuk social media ni jug, social media o borok a jagani bororok video dakha, bororok nukha je bongni bisingni a je soitan nokhorwi chirikhokha, kok kobor kobor sakha, hwnkhe a je kok kobor kobor samani, chirikhokmani, aborogono borok hai poito chaliya, acting khaio hino. Nwng tomungno jodi nini sago soitan kolopkha hwnkha khe tamo wng? Nwng jodi a kokno saimankha hwnkha khe nwng o kok saglak hwno. Tamni hwnkhe chwng o swngcharo soitan bai se choba ma khlai. Soitan borokni bisingo phaio. Hwnkhe a soitanno chwng ma mechennai Jisuni mung bai. Chwng abono kiriui bono rwkhlaiya tongkhe bo hamya kobor wngwi thanai. Hwnkhe aboni bagwino je borok sakse sori se hamya, hamya wngya hwnkha khe, bo tekto se maya hwnkhe, bo bahai khe a sori hamya wngmanino bo saimannai, tekto wngmanino saimannai. Aboni bagwi khajani takhuk bukhuk song norok Bible poridi, Bible o kwbangno Kaitor phwrwngmani tongo. Tei norok Phola Kwtharno bo sak nangya tangdi, Phola Kwtharno ta kebengdi. Tamni hinkhe Phola Kwthar je sui tongnai abono nwng chanai nai mano, a Bible bai mile mil. Tamni khe ang nono thachigwno sakha, Phola Kwthar phaiphuru Kaitor je Jisu Khristo kwthang tonglang phuru bo mokol nukyano nuk rikha, khorano him rikha, mwtai kolopjakno swra rwkha, tei kwthwino mwthangkha, nathongno khwna rwkha, nukyano nuk rwkha. Bwrwi masari suma thakya, 12 bosorni, bono bo, a bo poito khlaimani bisingtwi Jisuni ri tangmani bisingtwi bo hamkha. Hwnkhe aboni bagwi nwngbo poito tongkha hwnkha khe nwngbo hamwi mano. Kunu doubt wngna kwrwi. Tamni hinkhe a je surinaisa takhuk Dara Rakesh Debbarma, bobo Jisu Khristoni mungwino surio. Ang sak baithang bini oro thangkha hinwi nono sakha. Nwng tongmani bisas khaiya khe waisa bini oro thangwi visit khainai di. Tamni hinkhe a jagao kaisa kok mwtwi wngkha je khoroksa bukhukjwk thangmani karone aro short film khlaijak kha, bono mana khlaikha. Abo le bo sosini bagwi hinwi sao. Hinkhe tabuk kwbangma kok bororok hinmano, abo tamo Hindu hai, tamo sosino basiya. Phiba Phola Kwthar mane Kaitor soyung a jagao birajman wng phaio. A noktharo eba nok kwtharo sak saichung nwng uansugwino a noktharo hapna hapya nwngno uansuk. Tamni khe bwrwirok abo wngkhe nwng nogo sui tongmani chao, nwng a nok kwtharogo thangwi le tamo khainai? Tagoro hinwi mano, swmai kwtal tangjak kha bwle, aborok tei rakhana nangle hinwi mano. Eba Bible o tei kaisa Kaitor o kokbo sao, elembakni kaisa kokno phano norok tapta dalok di, tapta swkama di, tapta swbang di hinwi sao. Aboni bagwi ang khai belaino serious Kaitorni thani o, Kaitor wngkha uanama singsa, bo wngkha hojlai se. Aboni bagwi nwng bini thani thanani nwng kwthar khe ma thanai, nwng se sakno kwthar khe ma thanai, uansugwi ma thanai. Nwng amo hai hinkhe nwng thayaui nogo suri tongdi ta. Hinkhe aro kok se bangya. Do a borok bono mana khainai, bo sak sori hamya hinwi chwng khnakha. Bo wngwi mankha na. Phiya ba motha o je suri tongnai borok ta a je wngwi tongmano saimaya. O Bible o kaisa jaga swijak tongmani. Samaria o kothoma kaham pirmani no nokno ang sai khna rwmano. O chapter hwnkha khe, 8 chapter hwnkhe ayang 4 ni simi, verses 4 ni simi 25 o jora porikha bo saimano. Oro piring poroi wngwi tongnai khlainairok ha gwnangwi thangwi kothoma kaham pirkha hinwi Philip Samaria town o thangkha. Hakhe aroni bororokni thani Masiani kokno pirkha. Philip samano lukurok kaichomwi khnakha, bo samano borok bebakno khunju kankha, bo ha-o nukya samung khlaimarokno nukha hinwi. Aswk bororokni bisingni mwtai hamya sotonwi chirikhogwi ongkhorwi phaikha. Aswk yakung yak manya tei khorarok khamrwjak kha, hakhe a tauno belai tongthok lai kha hinwi sao. Phola Kwthar phaima bai se o jaga naidi do, a bwsakni je mwtai hamya, mane chirigwi nongkhorwi thangkha hinwi sao. Hinkhe a je Samaria o kothoma kaham, mane Samaria hinwi kaisa jaga, a jaga thangwi kothoma kaham pirmani bisingtwi piring poroi wngwi tongnai takhuk bukhuk songno thangwi a kwnwi piring poroi wngwi tongnairokno Philip song borok Kaitorni samung tangwi kha, mane Kaitorni kok piri kha, tei tirti twi borok tamo khai je hamya klaijak, rugi, bemar, mwtai hamya kolobjakrokno rwkhlaio, tei mwtai hamyarokbo nongkhorwi thango, mane Kaitorni mung bai rwkhlai khe ta Jisuni mung bai. A jora bo a samung khlaijago, phiya ba o kok norok muitu narwk di, obo Samung bwchap. Hwnkhe Samung bwchabo o kok tongo ta. Hwnkhe aboni bagwi tamo wngkha, aswk bororok bisingni mwtai hamya Nasrotni chirikhogwi ongkhorwi phaikha, aswk yakung yak manya tei khorarok hamrwjak kha hinwi sao. Abo bebakno Jisu Khristo chuknohao thangmani yagulono o samungrok khlaijago do. A tauno Simon hwnwi borok khoroksa tongo, bo Samaria songno danda phunugwi uanama charwi tongmani balok kha. Ang borok kotor se, hinwi bo sao. Hwnkhe phiya ba a jagao Philip song je jaga Samaria o, mane, Kaitorni samung tangna thangkha do. Hwnkhe aroni bisingo tamo wngkha je Simon hwnwi khoroksa borok tongo. Hwnkhe bo hwnkha khe danda baji, danda mane o magic rok phunugwi borokrokno lama korwi tonio. Nok thana thangkhe norok nukha na bazar pat rogo o je chibuk nagin dance rok mwsai phunugwi diba. Baksa hwnkha khe romdi rosugla rok khai phunugo. Mane kaisa rosuglani 15 ta, 20 ta abo hai rok khai phunugo. Mane mokol muk philik khaio ta, borokno muk philik khlai thokai abo hai khe phunugwi tongmani jora. Abo hai khe phunugwi tongmani jora. Hwnkhe a jorao no Philip songbo Kaitorni samung tangwi borok Kaitorni kokthaino pirwi thangmani jora. A jorao tei hamyarokbo hamwi tongmani jora. Hakhe a taunni borok kotor, borok kusu khoroksa kwrwi twi bo samono kaichomwi khwnao, borok hai hwnwi sao, "Borokno phan kwrak hinjaknaini Kaitorni a phan." Borok hai uansukha, a je Simon no je Kaitorni phan bini bisingtwi phaikha, abo hai khe borok uansuk laikha. Phiya ba naidi, oro kaham khe norok kaichom di kok kokno. Phiya Kaitorni ha bai Jisu Khristoni kokno twi Philip kothoma kaham pirmano khwnaui borok poito khlaikha, hakhe bwrwi bai chwla bai baptisma wngkha. Phiya ba aboni bisingono Kaitorni kokthai bo mane sajagwi tongo. A jagao ta. Ayang danda baji bo khlai tongo, yango Philip song bo Kaitorni hani kothoma kaham pirwi tongo. Hwnkhe a jorao Philip song Kaitorni kothoma kaham Jisu Khristoni kok khwnaui nai borok mane bwkhao hapjak kha. Bwkha hapjakmani bisingtwi borok baptisma wngkha, mane Khristan wngkha ta. Simon bo poito khlaikhe bo baptisma wngwi Philip bai mang tongkha. Hwnkhe a je Simon danda baji khlainai, bo bo ulo khe baptisma wngkha. Baptisma wngmani bisingtwi bo Philip sakmani tongkha. Hakhe uanamasingcha samung bai hao nukya samung kotor khlaijakmano nugwi uanama chakha. Bo khai a Philip tei Pitor songni logi thangkha do. Thangkha, thik bo Khristan wngmani yagulo bo borok bai logi twijakkha. Phiya ba bo bini thani a je Kaitorni phan aphuru phaiya, a Phola Kwtharni phan bini thani phaiya. Hwnkhe bo khai suri maya kho ta sana thangkha hwnkha khai Philip song hwnkha khai Kaitorni, Jisu Khristoni mungwi suri tongmani jora. Hwnkhe aphuru kwbangma hamyarok hamwi thango, ama hai nugwi tongkha bobo. Hwnkhe bo to kwtal kho, bini thani o Kaitorni phola phaiya kho. Samaria song Kaitorni kokno yachak sokka hinwi Jerusalemo tongnai chonghorrok khnakha. Hakhe borok Pitor bai Johonno borokni thani rohorkha. Borok sogwi khe poito khlainairok Phola Kwthar manthung hinwi borokni bagwi suri sanlaikha. Hwnkhe tamo kha naidi do, a Samaria song Kaitorni kokno yachak sokka hinwi Jerusalem tongnai chonghorrok khnakha. Aphuru chonghorrok bo tongo do. Mane Jisu Khristo thangwi paimani yagulo se o gotona to goti dila haiya diba. Hwnkhe Samaria song Kaitorni kokno yachak sokha hinwi sao. Tei ati hinwi Jerusalemo tongnai chonghorrok khnakha hinwi sao. Hakhe borok Pitor bai Johonno borokni thani rohorkha. Borokni thani mane o Samaria song thani o rohorkha. Kaitorni kokno sana bagwi. Bujikha? Borok sogwi khe poito khlainairok Phola Kwthar manthung hinwi borokni bagwi suri sankha. Samni bagwi? Borokni bagwi, mane a je Kaitorno poito khlainai, baptisma wngnai rokni bagwi surikha je Pitor Johon song je bongni khorogo bo Kaitorni phola mane phaitun, borokni sago bo Kaitorni phola phaitun, abo hai khe borok suri sanlaikha hinwi sao, Phola Kwthar phaitun hinwi ta. Aphuru phano Phola Kwthar borokni bero khoroksa phano kobol phaiya kho. Hakhe borok Simon, Subrai Jisuni mungwi baptisma simi se wngkho. Sudo a je para amchaini luk, a area ni bororok, a hani bororok, Samaria ni a hani bororok, Samaria song Kaitor Jisu Khristoni mungwi borok baptisma simi se wngkho, phiya ba Phola Kwthar bongni sago phaiya kho hinwi sao. Manya kho ta. Aphuru Pitor bai Johon borokni saka yak berakha, borok Phola Kwthar mankha hinwi sao. Tabuk kok kaisa phaikha naidi. Chini Khristian rok baksa hamyani saka yak beraya. Baksa ba hai yak berao. Oro yak beraui surinani kokno sao. Borok a borokni thani o bokhorogo yak berai surimani bisingtwi bongni thani Phola Kwthar phaikha hinwi sao. Hwnkhe chonghorrok yak berama bai Phola Kwthar rwjakha, abo Simon nukha. Ang thaichingno nokno samani oro khel khaidi. A je Simon danda baji khlainai, Philipni logi thaya da? Hwnkhe bo Phola Kwthar mana muchungjago je tabuk Hallelujah Prayer Center o, abo a je Dara Rakesh ni bisingtwi Phola Kwtharni phan bai je tabuk samung je khlaijagwi tongma hai. Ama haino kwbangma bororok tabuk bo Tipra hao mana muchungjak tongna hinwi ang bo kha kao. Phiya ba abo joto borok rijak ya do, tamo hwnkhe Kaitor je borokno chongo bini bisingtwi simi se a Phola Kwthar phaiwi a samung tangnai. Thik se rokomno tini o je Simon bo a Phola Kwtharno mana muchungjak tongkha. Mane bobo bororokni thani yak berwi surika hwnkhe a bororok hamthun. Abo hai bobo muchungo. Tamo khe bo khe baptisma wngmani kwtal. Hwnkhe bo Phola Kwthar bini saka phaika hwnkha khe to bobo to suri man ble. Hwnkhe ama hai khe bororokno hamri mano. Mane bo to hamriya. Mane bini bisingtwi Kaitor hamrwnai ta. Hwnkhe ama hai khe bobo Phola Kwthar mana muchungjakmani. A power no mana muchungjakmani. Hwnkhe aphuru kai naidi, a je Simon a kok bwkha bising bising samano je tamo wngkha Pitor song saima kha do. Tamo khe Pitor bono hai hinwi saka, Kaitor rwmani abono rang bai paiwi mano hinwi nwng kha kamani, aboni bagwi nwng bai baksa nini rang gaija thun. Tabuk oro o Phola Kwthar mana bagwi rang sankha ta, mane rang phano riwano. Hwnkhe ba a Phola Kwtharni mungwi surinani thani o rang, ang nono rang riwano dara, nwng ano phwrwngwi ridi, nwng bahai khe suri. Ama hai khe mane sankha ta. Hwnkhe phiya ba oro saka Pitor, Pitor bono hai hinwi saka, Kaitor rwmani abo rang bai paiwi mano hinwi nwng kha kamani aboni bagwino nwng bai baksa nini rang gaija thun. Gaija thun mane komor thun. Abo ahai ta. Chini o samungo nini chabuk kwrwi. Tamoni ba hinkhe Kaitorni bwskango nini bwkha swtrang wngya. Aboni bagwino nwng o hamya chapmano yakar di, hakhe omo hai uansukmano Subrai nakarna twi khe bini thani suri san di, hinwi sao. Hwnkhe aboni bagwi nini a uansukma chaya. Rang bai Kaitorno chwng pai man ya. Kaitorni hamarino chwng pai man ya. Tabuk kok wngkha aro o kwbangma Phola Kwtharni mungwi aro surijakna thanglaio do. Hinkhe a jaga chwng tam nukha hinmale, a jaga o kaisa bororok oi je ticket tanlaimano twiwi mane bororok confuse wnglaikha. Hinkhe tabuk kok wngwi mankha o jaga o mane rang bai Kaitorni kokno pai man ya. Hinkhe phiya ba o jaga tei kaisa kok norok muitu narwkdi, abo to swngcharo tabuk chwng tongwi tongma bo haiya diba? Tabuk o je Phola Kwtharni mungwi surinai je takhuk a Gabardi ni je Hallelujah Prayer Center o je dara bo to Simon boya Pitor boya. Haiya diba bo to Jisuni sagri boya. Bo to seleng se. Bo just Kaitorni mungwi surio tei ha hamya hamwi thango. Bo to hamrwnai ya, Kaitor se hamrwnai. Nwng bo poito khlai thakhe hamrwnai. Tabuk borok a jaga ticket nahalaio. Haiya diba 100 taka khai. A jaga o nwng muchung khe kabudi, nwng muchung ya khe ta kabudi. Abo hai khe borokni kaisa khlaina tongmani do. Hwnkhe borok a jaga ticket fix khlaikha. Abo to, abo hai khe khlaikha. Hwnkhe tabuk Kaitor naimani hinkhe tamo je bororokno je kaisa jaga sajak tongo je norokno ang magana rima norok magana rw ridi hinwi sao. Amo hai ta mane rang bai le norok phalwi manya. Hwnkhe tabuk a je Hallelujah Prayer Center o mane rang bai phalma hai bo kwlai tongo ta uansuk naikha hwnkha kai. Phiya ba abo chwng uansuk naima se do. Phiya ba chwng doctor o thaka hwnkhe bo visit bara nango. 300, 500, 700. Ochai thakhe bo chwng dokhina nango 500, 1000. Abo je khlainai bono sai mano. Ang agi o Hindu tongphuru mwtai kwbangmano khlaina nangkha, ang dokhina ma rwo. Hwnkhe chwng tabuk a 100 taka rwui chwng aro je hamya naijaknai tam tong ba? Haiya diba? Bo to kunu tei samung tangwi maliya, bo to Kaitorni samung se tangwi tabuk tangwi tongo hwnkhe phungwi khe se bo a samungo girja o nogo habwi thang hwnkhe bini nokni poribar family tongo sab charinai. Hwnkhe aboni bagwi chwng uansukna nangkha hwnkhe cha a 100 taka kunu bepar ya. Sana thaka hwnkha kai nwng gari bara twlangwi no nwng a Gabardi o nwng thangwi mano hwnkha kai nwng 100 taka nwng ticket tana tam tong ba? Tei kaisa a jagani takhuk bukhuk songrokno ang o video swnamani ani chaya tongkha nakardi. Tamni hwnkha kai norok uansugwi norok rang narwkdi, tamni hwnkhe ticket fix khaima hwnkha abo Kaitorni mokolo hwnkhe chaya haino kwlaio. Norok obo hai khe saklai ridi je chwng tabuk ticket to nahaliya, norok muchung khe ba, norok muchung khe ba, norok chwngno help hisabe norok chwngno yapharwi kwlang mano. Abo hai khe sai mano ta. Mane Kaitorni mokolni bisingo nai naikha hwnkha khe abo hai ta. Hwnkhe aboni bagwi o jaga sao, ang nugo nini bwkha belai musuma gwnang, phiya nwng sumsok bai khajak. Simon hai hwnwi saka, norok samani abo twirok mungsa phano nini thani wngya twi khe norok Subraini thani ani bagwi suri san di. Pitor bai Johon Jisuni thani, Jisuni twi borok saui manmani a kok bo saka, Subraini kothoma kahamno bo saka, hakhe Jerusalem kiphilwi thangkha. Lamao Samariani kami kwbangmao borok kothoma kaham pirlangkha hinwi sao. Aboni bagwi khajani mapha takhuk bukhuksong, norok kunu confuse ta wngdi, je jara Kaitorno poito khlai tong norok Bible poridi, ang tini oro tabuk je verse porimani abo hwnkha khai, jeta Acts eba Samung Bwchapni chapter 8 ni ayango ang porikha, 4 ni simi yango 24 jora rok wngkha na, hinkhe norok abono pori naidi. Hinkhe a jaga o buini borok rok bo Phola Kwthar mankha hinwi tongo a jaga. Hinkhe Samaria song mane Kaitorni kok pirimani a jaga o. Hinkhe aboni bagwi Phola Kwthar je jaga o samung khlaijago a jaga Soitan kolobjak rok tongkha hinkhe abo nukjagwi thango. Bini bwsakni Soitan hapjak tongkhe bo nukjagwi thango. Aboni bagwi nokno ang sakha, Soitan bini bisingo tongmani bagwi bo chirigwi nokhorwi ma phaio. Hwnkhe norok khe abono acting khlaio hinwi hino. Teibo je jaga, je jorao nini thani o Soitan nono attack khlaiano, nwng je jorao Soitan bai nwng tamnani attack khlaiwi nwng hamya khlai tonwi jagano birman sal phaiano, aphuru hwnkhe nwng Kaitorno muitu manai, aphuru hwnkhe omo hai surinano nwng muitu manai. Tamni hinkhe aboni bagwi nwng phatsa nwng saimano hinwi bai nwng comment a magana phiri khaimano hinma bai nwng kunu khlaina kwrwi. Tamni hinkhe tei kaisa kok ang o je Hallelujah Prayer Center takhuk bukhuk sono sana muchungo, aswk joto kokno media o ba social rogo rwma chaya, social media rogo, tamni hinkhe Kaitor sao, "Nono ang yagra o hamari rimani, abono debra yaksuru sai ta man rwdi." O kokthai bai norok buji khe buji di, bujiya hinkhe Kaitorni bisingo teibo gobir khe hapdi, hinkhe norok sai manano. Hinkhe tini bagwi aswkno joto Khristoni takhuk bukhuk song norok kaham kwrwng tongdi, tei je tabuk phano Kaitorno maya khorok norok Kaitor bai kwrwngna naidi, tamni hinkhe jora belai kheno sampai tongo. Kaitor tei waisa Jisu Khristo bo second coming o phainai, aboni bagwi o swngcharo kwbangma amo hai danda baji bo phainai hinwi sao, aboni bagwi norok abo Phola Kwthar da Phola Kwthar ya norok abono nai naidi hinwi sao. Hwnkhe tinini video ang kisa hinphano belai kheno logwi thangkha, norok kha logwi o video no nai tongmani bagwi norokno Kaitor hamari khlai thung, haini hai norok bai next video malai phinai, jotono no hambai.